Bortholso arong don 15 ahemtun lang kanglum. Isivet ahavar pen sarpimar banghini lapen sarmar inut hem kacheleledet ajok don 3 ahem asor atum manghu pronglo. Langhin Selevor pathu aklam along BJP kangtang amei kangni. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo Borthoiso arong along Aru achiklo niphai 30 arni don 15 ahemtun lang kanglum. Non malom arve kejang kachimit mepin pen ajok Assam angkangpi along prekjam adim lang nangkebat-o ajok lang kanglum aphai do-olo. Lason thakthaksi Borthoiso arong along setame arve kejang akele kilit parpik ajok aroi lang nangkangten nangkangbak ajok don 15 ahemtun lang inglumdun-etlo. Bangso along birta kirip long atengke, la don 15 ahemtun atum sok lapen penang an biri bithung ahormu nahokdun nanglo. Isi ning kethedam abangke lang kethe the-angdang aporsi lang nangkangbak ajoksi bivo longhong hei abangke chirim chibidun longlo. Lapen adon kaprek ahemtun atum abangke lang inglum-et ajok don kaprek ahemsi sangdam nanglo pusi Biren Timung pen than nangpachinidun. Lasi la don 15 arat aphan KAAC pen kecho kejun ahormu pen chenglok lang kanglum pen nangkepajokji aphan nangrapdun tha pusi kachiningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Don 10, 15 abangke hem lang inglum-etlo. Lapen kopi pilo kana? Budbar arni kangsam pen arve angthak kepin pini ke don 10, don 15 abang dolo lang kanglum. Kopi pilo kana hokdun la? Arhokdun ke la kisuman ahem ke la chethap pechom pecham asok ta lang inglumlo. Pen la biri arlo ison soni ahormu ortar ta lang ponpilo. Lahai ha pute non arni kangsam puthot si lang na thema munarlo pen haja pen ma chirimdun-etlo. Ajo asonte lahai ta pon pon-et pa. Aman. Ada chiningridunlo. Lapen hala hem lang inglum mepin atum si longrong ta dolo. Jo lasonlo. Abang pen longdunlo, abang pen longlelo. Kelongdun aningkan ta do dolo ha. Ta chuning chuning ke ihak pen long, ihak ke longle, lasonlo ye. Kachiningri ke lapulo. He la lang kanglum atum ke chotun chodang thai ave, sok chotim ave, ason ason chepho ahut kote kerap si me lapulo. Non ason lang kethe ahut ke, kadu ta lang kethe kerap rap un-e ha. Da sorkar pen na ison soni kerap pajirte pulo. Monit akai along chepangri chepangdon-etlo pulote kesung keboi ahut kaidingpi ta kedo kebo cherap-etji aphanlo. Bonta non malom inut banghini asarmar asarpimar atum apiso apenan lapen osomar dokok ta apenan apiso lapen osomar atum aphan che-o tekangsi akaprek apinso mate arloso pen kekat rap pu methang jongjung aphan chemathalok atum pule jongdun ta henone. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Parkup Pahar, Busu Bey arong amekar Birsing Bey inut auto kechovek abangphu kedamtang Aru niphai 27 arni apiso lapen osomar bangkethom atum aphan bi tekangkoksi hem pen barjui amat pini arni anta hem chevangvedet. Lasonsi Nurnoso Bey arong amekar Mongol Sing Ingti achor sangpi Bina Tokbipi arta ningkan 30 lapen Borsing Kramsa achor sangpi Omahu Phangchopi arta ningkan 28 la banghini atum ta kedamtang niphai 27 arni beng an damrailang pu pen hem pen barjui pini arni anta hem kacheleledet ajok la don 3 ahem asor lapen asomar atum anke manghu rap pronglo. Isivet ahavar pen arnisivet si don 2 ahem asarpimar lapen inut asarmar hem kachevangvedet ajok ahem asor atum ke mekkri meklang pensi chechak rap pronglo. Labang kethom atum aphan ta don rap, rong berong thak, jirpo jirpi pen chenglok chechini chethek atum along anta birta etlo, bonta labang kethom atum aphan thang abirta ta chelongledetlo. Lasi labang hini asarpimar lapen Birsing Bey atum nahok le dodam pusitame prapjin pen hem kachevangthuji aphan achor asomar lapen adon arap atum pen pachinipon. Lapen la bangkethom atum aphan majok le theklong pusitame 8638473184 along birta ikvek tha pusi ahem asor atum pen kachiningri pon. Ajo isi kelong jalo. Ajo ansi anaro pen kelong-i mati. Ajo si la neli bang thanlo. Ningke lapu mai choro ko pa chot chot ma pu ke nthau so bang akling bang pulo he. Niphi jalo. Chohoi lo na dampo pulo. Oh, lason lason puteng nong sor ri puteng. Pi alam lo pu. The pu jalo neke bang ke sa kethondun bo, sa duty dokok le pu jalo he. Ke sa thondun bon pu jalo angko lapen do chot pen ke nong sor si bang pak jalo ti. Anke neliphan si son son chinidunde ma nang. Anke neli ke arlosopi konat si chinidunpo mati. Ke phone le chingki longvoi pu bo ta kalide neli ke, ke phone ta ave dan mati. Ke ta ave ta lang si pon jalo mati. Ke neke chinidun-ik-e pu jasi thandun-iklo jo. Ante la nangli hem do ahut tame nangli hem asor mobile ka-use along laso ahut phone son lapu kachingki nangli thekdun long ma? La koson ho ahut pen la han kejor amonit pu pu nangthan than he. Tokbipi pu de. Amen ke kesep ke lason mobile along theklong he. Bina pu anke samang ke Bina Tokbipi pu jalo he. Anke komat amen lo la jo Bina Tokbipi pu jalo he. Kali lahai ke ba number saide le ene le pu jalo he. Anke aphi bang ke asopi amen si Bina Ingtipi pusi kepene save-ik rong ajat ho. Anke neli bang mo kopi aphone si a mobile son si save ver ver mati pu ajat le karju. Anke lahai ke save tap save phru lo ne ning hang lo le pu ajat lo ti. Anke sambang ke pene lo. Angko ajo ahut ta angko phone nangcall le pine he, neli train dam lang de pu ajat lo. Anke neli train dam pen ta kevang der kevang der ajat lo ti. Kopi a le train kedam si kevang der ma la ho pu ajat lo. Anke neli bang ke in mejang lo do mati. Anke bo pi a le train kedam si vang der lo pu. Bang phone nangke-call le bang jirpo atum pu ajat si nangthan-ik he. Ke neli ke in pene pu jalo he chinidun-ik-e dan mati. Ho, chingki chingki ke ta he chinidunde ene bo pu ajat lo, o damde dan neli ke nahok ta damde dan mati. La ahut pen therang chothakpo, thakte la osomar thunpo ke la han antun chanom. Pene neli chekoklo pulote vangpo bo ene ta nang bata ko la duty te sa duty do kokok mati. Alang kevang ke anke ahut pen 9:10 mati. Ke laso aphi ke neli ke chingki chingki ke chinidun-edetlo mati. Phone chingki rong ma chingki ke pusita chinidun-iklo mati neli ke. Ke phone avedet mati la lo jo ke. Nangli osomar bang ko-an lo? Bangkethom. Ke akleng bang ke ko-an ta lo? Ko-an ho, 13 bosor, 14 bosor do. 14 bosor di? 14 bosor. La banghini nangli osomar lo di? Banghini ta lo bangkethom. Te non abang ke alangliphan ke arloso dokat pon nangji pusi kitin lo ma? Kekoi-iklo halatum si. Ke joram de thapon thot pusi. Kipu-ik ajat he. Nangli last kachingki along komantu si kachingki lo? Komat aphan ni? La nangli hem asor aphan. Tuve chingki long he. Ko-an apor lo kachingki? Kechingki long ke 8 baji ne 9 baji along do-ikpo bo. Lasi do pulo laso ahut. Laso ahut ke he. Laso ke alang phone nangcall la jalo de. Anke kopine jalo ho. Chohoi lo nang ke. Pi alam si chohoi lo pu jadik lo he neli arjulo. Oh, aphrang nang le inang pu sai titi he Tokbipi he laso arloso si katjui lo ta ho pulo. Ke neli bang ke sala ne nangkipudun pen thik lo bo. Sala mobile ke-en ta lason henlo ma. Vang ho, vang ho, hem vang ho, vang ho pulo ke neli ta chiru-ik rong lo mati. Anke alang bang ta chiru-ik rong ajat lo. Chiru lo hem vang ho pu ajat lo alang nangpu lo he. Neke doling dopo pusi nangthak-ik he. Doling dopo pusi neliphan nangthak-ik ho. Anke ne bang ke vang ho, vang ho pulo anke apor do-olo anke inghong kanghong, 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 dak beranda si do ber chopang thangta ne mejang-e pilo kematha. Mo vangji bo, mo vangji bo pu. Ta an kanghong ta vang-edetlo. La nangli hem asor aphan nangli pilo pupo ke? Neli hem asor aphan ke van-ik nangkokpo. Vang-oi pu ajat lo ma? Oh, vang nangkokpo. Nang pen to osomar ta bikrai lang mati jo. Nahok do sitame. Oh, nahok le do sitame he. Vang, pavang nangkokpo lake. Nahok pen no. Nangli ahin pen kachiningri ke. Chiningri ke. Pavang. Arong abang pilo dak abang ke? Arong ke Buso Bera. Buso Bera de. Te alangli ini ke kopilo keklem ke? La Tempo Solai anchotlo. Tempo Solai di. Tempo Solai. Lapen akaprek ke keklem? Kaprek ke avelo lake. Di. La hem sa bagan dochom la dap dap la alang pini dam dam he. La sapha dam dam lahai lo. Di. Choro lo nangli. Nangli men abang asam? Neli men ke Romola Ronghangpi. Romola Ronghangpi di. Neli hem atum lo he ya. Throksi ke ja, mane Dak bank damji pu ajatsi vanglo he. Mane ke kai ateng ason jibon pu ma. Nangtoi anchoklo pu ma kachethek-un-edet ajat lo. Nangli hem asor. Neli hem asor kachethek nang anke la arni chiluring masi ketnang pilo na konat tong kedokong ma punat nangchiridunlo, pare chepangthang ri ta longledetlo. Nangli hem asor amen pilo, amen abang ke? Bina Tokbipi. Bina Tokbipi dei. Ene nangli kachini ateng ke komat alongsi dun pulo? Ene neli mu matha ateng ke aphrang bang chethan pajap ateng ke laso Bising Bey alonglo. Bising Bey. Bising Bey ta kopilo amonit ke kopilo klem labang ke? Amonit keklem abang chinine ta tempo si vekbom. Tempo si vek dei. Tempo si theklongbom. Nangli rong ke konatlo? Dak Nongnoso Bey arong. Nongnoso Bey arong dei. Nangli kopi akesung lo nangli abang ke? Son ta thaklo non lapu Ingti sangho kaningje son ta thaklo. Mane patumi adap 6:30 apor mane neli hem asor he. Mane lason bank along asapso kam dochet pulo, jirpipi vanglo. Amatsi anke nelitum ta ahokpetlo bon pu amatsi to tente group along pute chirinti do nai pulo. Amat nelitum ta kroilo, nelitum ta damoi ta pulo. Anke mane arni ingsam ong vangve ong, arni ingsam ong vangve ong ma. Mane lapu Ingti sangho pen nelitum chingvailo ko. Pulo ma itum ta. Phone le call ta nang receive se. Amat anke itum ajat pen setame thoi hera, ajat setame thoi along itum chiniji. Amatsi nelitum thoi nangsunlo, anke thoi along itum aphan ta phone pa contact lo, ma phone contact pen setame phone setame receive selo, ma busy bilaplo. Tame nelitum dak ne Nongkoi Lekthe arong asor aphan chorni ponlo, Chamaguri bithe bitha setame nelitum damlo. Tang-un-e jota nelitum ri langcharlo, tame laso abangpi abangphu atum aphan theklongledetlo. Mane katponjui pu ajatlo ma? Oh, ke katpon pu setame arloso banghini pinso inut pu abang ke nelitum setame kosonsi masi hondelo. Oh. Mane inutvet alongsi banghini dak dun ingjui pu ajatlo ma dei? Masi nelitum mai koson lo ne pu masi nelitum abang ke chini thekthedetlo. Nangli men abang ason ne? Neli men Borsing Kramsa. Borsing Kramsa. Ela kedunjui nangli chor amen abang ke? Lake Omphu Phangchopi. Omphu Phangchopi dei. Nanglitum banghini ta rong isivet lo ma? Rong isivet. Rong isivet dei. Tumi komantu apor lo ne ke? Ladak thoi pen kedun pu abang ke nelitum la-an abang ke chini-un-edetlo, mane hem pen nangkolai abang ke 6:30 apor. 6:30. Ene la jitu keponvek abangphu pen pilo aning chedok pu type lo ma, mate koson ajatlo? Mane chinidundedetlo nelitum ke. Mane nelitum ke long kokok ma he. Mane son sengdun ma. Dak nangdunjui an. Kono bang nangpha apor bang ne apor bang rup bang rup ma he. Ke lahai kechingki chethan thekdedetlo. Ke bang ason son tong chingkilo ne. Mane ke non abang ke porap det jat pinang. Non mane nangli chor aphan ta pondetlo, nangli chor aphan ta pon-ikdetlo dei. Mane keponvek abang amen abang ke kopison pu ha? Bising Bey. Bising Bey. Mane tempo si chovek. Tempo si chovek dei. Karbi Anglong angkang prekjam havar along BJP atum mei ingni ponsi prekjam rat chari arat atum BJP along chepa-okdunbomsi BJP aphan la-an sose jakong pidunbom ason athaksi Langhin MAC constituency keparlo Selavor Pathu aklam along kedamtang Arni niphai 29 arni BJP kangdang amei kangnipon. Laso BJP kangdang amei along APHLC rat chari, Congress lapen ASDC pen ongdung arat atum BJP along chepa-okdun. BJP along kachepa-okdun arat atum aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso atum arideng pensi dengponlo. Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Dorsing Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Bidya Sing Engleng. Bangso BJP kangdang amei along EM Bini Mohan Khaklari pen chepahemphu ponsi aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EMs, MACs pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Langhin Selavor angkang keduk kelak arat atum aphan kapachingthurji aphan tovar me lang open stage network pen chenglok prekjam kachingthur asai amo prapjin pen klempi ponpo pusi kachetongdun arat aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipi pon. Bangso isi sose abangphu bangphi atum pen APHLC pen che-o pen, lapen Congress ahin sethu abangphu che-o pen district along, dak BJP mate Team Karbi Anglong along klem nangpet nangpet, nangmas tum chepa-o dulu. Lasi nelitum kami Team Karbi Anglong mate district BJP ahin pen ta ke hangna lapen si kevangji asai angdeng an kami nelitum akimi abang aso si pupe pin pensi ladak Salawar arat kesung an asai angdeng kami isi isi pen kapachunji aphan asai angdeng pen pon apet ko. Lapen penap abang ke Chinthong constituency bang 1500 bak sose pusi pu. Hadak kedo-an APHLC tame nangdun lapu inut banghini doji he. Holo mati lapu. Ke-ongdung APHLC ke hari ta penap ke Chinthong constituency ta dia. 31st ke Diphu along lo. Tarik hini ke kapejut lo. Dak Diphu along, the barikha apor, ong ke sai ke chiti apor, lasi. Laso kedeng pon, kan thum karni. Laso asai ke pon ansin pon apor, lasi. Lo, barikha apor det pen pulang ke, arve hangge pen pulang ke, pon itu, laso asai ke, pon pini si, pon pon. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.